Khaub muab Mis Kas los pw. Dab tsuas mus laij lawm. Ho txiv laus thiab Pham thiab Ntxawg thiab Lwm lawv peb hlawv ntses. Nqis tiag li yom. Nws luag cua muaj zog ces nws zoo li qub. Koj lub hauv caug tsis muaj zog ne. Koj lub caug tsis muaj zog. Siab kom ntev, kuv tau kom tsis loj. Kuv ntais tau tsis lub num koj ne. Nyob pem no xwb ne puas tab na.